mana pak? Woi, siapa engkau pak kau? Banyak dolar pak? Wah, kalau titi kau terbaun saya dah ya. Iya lah pak. Pakai kat satali dulu pak. Kau ada proyek gadang lo kan diurus pak? Patang tali. Ini tali lo. Ladu tali lo mah. Tanang tu lah pak. Ladi dalam pak tu mah. Sakolai dapat minantu kayo, kironya dapat iyo minantu ampo. Karajo male makan kadang salero, pambali rokok tak timin tuo. Masuk pegawai ijazah dan dah ado, karajo bare tulang dan bola loyo. Malangnya kini ada dapat mentuo, siangnya berang malam marah borabo. Usaha mituo marabo juo, beko banyak penyakit tibo. Bukan hanya maleh cari karajo, diri dan aku biasa manjo. Mituo parabo, mituo parabo. Ciko tarui bantua iko, anak bini makan apo. Untung kini mintuo ado, lai dapat piti balanjo. Onde apa ambil tuo ambo, agi ambo modal usaho. Untuk kau capek ada nak kayo, dan balian oto-oto. Sakolai dapat minantu kayo, kironya dapat iyo minantu ampo. Karajo male makan kadang salero, pambali rokok tak timin tuo. Masuk pegawai ijazah dan dah ado, karajo bare tulang dan bola loyo. Malangnya kini ada dapat mentuo, siangnya berang malam marah borabo. Beko banyak penyakit tibo, bukan hanya maleh cari karajo, diri dan aku biasa manjo. Tuo parabo, tuo parabo. Ciko tarui bantua iko, anak bini makan apo. Untung kini mintuo ado, lai dapat piti balanjo. Onde apa ambil tuo ambo, agi ambo modal usaho. Untuk kau capek ada nak kayo, dan balian oto-oto. Oh Tuhan, disikuang kira ya. Apa ya? Itu baru mulai lho pak, tahun ya dan pak ya. Pitirin manyo. Iyo kok pak, ikut dan sedang berjuang pak. Bulu lo dan sekali lagi. Minantu surangko, iyo nanya juga lo dan nampak aku mah.